baragi rok mamui song tongo gayo mane jadi khajia gokono songnan bagui এবার সঙ্গে তো মুখনি খাইতল মর খাই tongo গে singtini খুবই ব্যস্ততা মানে নানানি বুজনি কাম খাইলাই tongo bagai jotono ব্যস্ত tanglai tongo jotono pailai anglai tongo baksa thaiplo mukhirok chalai pailai chalai tongo baksa mairok tam tam khailai tongo yo sanai sai tongo unai hui tongo khub kai janjani ja pailai nanglai tongo yang khai maisar man jaga khainani bagai khailemani ko yang ono guys yang baragi rok mamui songlai tongo yang ka asugui kiton khaimani jaga o kiton rok khaina bagai ready khailai ini pailai ja borok rok asuk phaya ko tabo ready nglai tongo kiton dalo mosana bagai ready khailai tongo yang nutago gai nong te phumnai yang rok thangai gai urok khai nanani samadhi khaimani jaga hopmani jaga gai a jaga ta borok busrok barokna nai tongo gai bai tam ason rok khaina nai tongo yo gai ason rok khalai tongo borok abo yango awan rok barok lagi mokhai agi daini kesam mokhai tak nanani ketal nai lainai nanani bujon paya sak apa yak so sana nak buat ikau nama wa gai tini nana ni kai lari bare ni bagai mujon khai dong bagai mugot rok khelab layo pal gai baksa guru lai dong khamplai rok tuye gai baksa busalai tongo gai mo tini salainya ni bagai bragi mangso bragi mui songnan bagai nah tonton ku banyak kan nah pakai sintak di Semua kah? Cuci body. Nora barang sana. Ate masuk tu aku yang kiki aku tungguin sini pura rok bay. Bisa jangan sejak kana. Rahin nunu kamu buka tu. Anggal tanya gini aku. Kana nok. Nah,